Pathian na min thangṭha ko seh. Na zaangfahnak ruangah tuzaan caan hika hmunhma kan rak hon khawh a si. Sunglawi tuk hringhran Bawipa cu lawng zong peknak hrim caan ṭha na kan pek lawm. Bawipa kan lung kan i thleh rak pek. Bawipa kan cohlan piak law sunparnak ca a si khawh nakhnga thlaw kan chaw kan thinlung Khamtu Jesuh Khrih. Sunparnak ding caah mitthli he thlacam a si timi le thiang sal thazaang lak ding kan sawm hna. O David fapa ka zaangfah tiin mitthli tla in Kanaan mi nu cu lungkuai in aa ṭang. A nu zumhnak le mitthli nih Jesuh thinlung a tong. Cucaah fanute cu aa damter. Zumhnak in thla kan cam ahcun Pathian thinlung a tong. A rawk cia thinlung a damter tu Bawi a si. Thlarau nu le pa dihlak nih kan ram kan miphun caah mitthli he Pathian sin thla cam u sih. Ti le rawl loin Nineveh khua zong thla an cam i Pathian zaangfahnak ni ceu dawh an hmu. Kan ram le kan miphun caah rawl ul thlacam ahcun Pathian zaangfahnak ni ceu kan hmu lai. Zumhnak in thla kan cam ahcun Pathian thinlung a tong. A rawk cia thinlung a damter tu Bawi a si. Thlarau nu le pa dihlak nih kan ram kan miphun caah mitthli he Pathian sin thla cam u sih. Moses nih a miphun caah rawl lo in thla a cam. Pathian nih an ca nawlbia thar a pek. Lampial mi kan miphun dihlak damnak kan hmuhnak hnga rawl loin Pathian sin thla cam u sih. Zumhnak in thla kan cam ahcun Pathian thinlung a tong. A rawk cia thinlung a damter tu Bawi a si. Thlarau nu le pa dihlak nih kan ram kan miphun caah mitthli he Pathian sin thla cam u sih. A rawk ciami Jerusalem caah Nehemiah cu rawl lo. Pathian sin ah thla a cam. Cucaah rawk cia vanpang cu rem ṭhan in a um. A rawk cia kan ram ca thla cam u sih. Zumhnak in thla kan cam ahcun Pathian thinlung a tong. A rawk cia thinlung a damter tu Bawi a si. Thlarau nu le pa dihlak nih kan ram kan miphun caah mitthli he Pathian sin thla cam u sih. Mitthli he Pathian sin thla cam u sih. Amen. Bawipa na sunparnak cu ko seh. Hlathiang in Pathian a thangṭhattu a fanu cung zongah Bawipa nih thluachuahnak chap chin lengmang ko seh. Atu cu Pathian biatak, biatak kan ngai caan a si a phan cang. Pathian biatak kan ngaih tikah hin kan ral Satan pa nih ngai kho lo dingin a phunphun rian a ṭuan ve lai. A rian ka ṭuan ve lai. Kanmah zong kan rian kan ṭuan ve lai. Satan pa kha ṭuan hlah ti awk a ṭha lo, a ṭuan ve ko lai sihmanhsehlaw tu Satan a teitu Pathian kan ngei. Hallelujah. Thlarau Thianghlim nih a kan umpi a kan hruai caah Satan pa nih a kan fir sual hnga lo. Lei ṭha a tlami zumtu kan si khawh nakhnga tu zan zan kan thinlung kan ruahnak vialte kan nunnak vialte Bawipa hmai ah ong tuah usih law tuzan hi Bawipa nih zeidah a ka pek lai tuzan hi Bawipa nih zeidah rawl a ka fah lai ti tu a hngak bak in hngak ko hna usih. Kha vun sawm kan duh hna. Cucaah cun Pathian biatak a phuangtu a fapa kan zapi ten lunglawmhnak pe beknak sawm hna usih. Hallelujah. Tha kho tuk mi kan Pathian min thangthat ko seh. Tawite thla ka cam ta lai. Hallelujah. The for the pacify khar the amazing. You are the for the pacifying. The you are the more the pacify. You are the more the pacify khar the massify. And khar the massify. The you are the for the passa. The you are the more the pacify khar the mass. The few are the more the peace. Ka pa, sunpalnak vialte na ta si ko seh. Tuzan chan zong ah na fale hna nangmah fu ding a rami vialte hna nunnak ah a helhmi na bia nangmah nih pe hna law an helh ning i an nunnak ah na thluachuahnak phan ko seh. Dawtnak in a khatmi na si ca ka pa na cungah kai lawm na hmaika keimah zong ka dil lai. Ka hmurka ka leidang ka thinlung ka ruahnak vialte nangmah nih ka ven law a thianghlim lomi ka hmurka ka leidang in a chuak sual nakhnga lo nangmah nih ka ven law na biatak kha nangmah nih ka chimter ko. Ka nunnak vialte nangmah na kua kan chat na fapa Jesuh min thla kan cam kan Pathian. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Tha kho tuk mi kan Pathian min thangthat ko seh. Zahan zan in Bawipa nih lam a kan hruai i tuzan can tiang lam a kan hruai caah kan Pathian min thangthat ko seh. I thawngtha ka chimnak ah khan peknak kong kha tom papal te a tel chiah lengmang tawn i tutan ah hin keimah zong Bawipa atutan CEC Khrihfabu ah hin zei bantuk thawngtha dah hi Khrihfabu nih hin an herh tiah ka ti thla ka cam. I minung sinak in kan duhmi Pathian a bia le Pathian nih hi a fale kan herhmi a bia kha ai khat tawn lo. I khatlei in kan chim ṭhan ahcun kannih paw hi cawnnak a ngeih lomi kan si caah thawpi kan ngeih lo. Pupi chung kan kai i Bawipa nih a kan paihmi paoh kha kan chimh tawn i mi cheukhat Farasi pawl caah cun mah kha a har ngai. I mi cheukhat cu Bible kuat ṭih kuat ṭih tein rel khawh in chimh kha a duhmi zong cu an um ve. Nain Thiang Thlarau cu a fimmi a si. Amah le an ya zawn ten khan a chim lengmang tawn. Kei kha thawngtha bia ka chim ah khan Bible kau lo ka chim ka chim le donghnak Bible kha kau ka hmang tawn i. Voikhat cu zutama khem ah khan cawnpiaknak ka ngei i kan pa pakhat pa hi evangelist rak ṭuan bal mi si. Tan saupi. Anih Bible kha a zah tuk. Nain Bawipa he rak i tong lo. Bawipa he a ton lo i Bible a zahmi hmang in khan he tiah thawngtha bia saupi rak chimmi si. Khakha ka sin a rak phan tiah kei ka thei ve lo i Bible kau lo in cawnpiaknak ka ngei. A vun tho le sia thawng te na chimmi hi ka ngai le Bible na kau lo na kau lo a ka ti tawn. Anih nih Bible kau kha rak kei nih Bible kha ka kau lo. Ka timi cu ka pa ka ti hoi. Bible kau hi biakinn chungah hi a biapi lo ka ti nak lo. Biakinn chungah Bible kau hi a biapi tuk na hi Bible chungah biakinn chungah cu Bible relnak si ti lo hi na relmi phuannak caan si cang. Bible relnak taktak cu inn ah pei si ko cu. Laimi a tampi cu inn ah Bible voi khat man kal bal lo i inn ah nai pakhat mah Bible rel bal lo i biakinn phan ah kha kau chawm kan hmang tawn cu. A lenglei zohna ah ca e hi pa hi Bible a rel tuk mi ti kha a lo ngai. Hi pa hi nui Bible a duh tuk mi ti kha a lo ngai na i inn vun phan taktak ah le Bible voi khat man kal bal lo. Amah bantuk Laimi kha kan rak tam tuk. Khi ah khan Bawipa nih khan ka thinlung ah kha fimnak a ka paik i amah ka zawn ah cu Farasi an tam deuh tinak kha Bible a ka kauter tawn. Amah ka cu Farasi an tlawm pah tinak kha Bible a kauter tawn lo. E Bawipa hi a rak fim tuk tiah ka timi cu Bible in mi a ngiatmi um thiam si cu. Langhter ka duhmi cu Laimi tampi hi Pathian a bia hi ka zumh lai i ka cohlang lai timi lungput ngei lo i zeitindah mi ka ngiat hna lai timi lungput kha a rak um tawn. A zeimawzat caan cu Laimi nunnak ka hmuh tawnmi cu crusade a kan sawm te ah khan a ngiat i a kan ngiat lengmang le a donghnak zan bak ah khan ngai hram na thawk. E ka ti tawnmi hna cu Pathian bia chimhmi kha lak i tip lo i ngiat ta an hmang cu. Voikhat cu khua pakhat ah kha crusade a kan sawm i ka va kal. Kei kha online in thawngtha chim ka duh lo. A liam cia caan dah khan keimah te live van i thlah ti bantuk Facebook ah live van i thlah ti bantuk phun kha Bawipa nih a ka paih cia si lo caah kha ka hmang lo. E Bawipa zong nih a kawt fawn lo. Khiti a thong hnih le kum 20 lio ah khan thla ka cam i Bawipa nih bia a ka ruah. Ka fa, Mara sinah thawngtha bia na chimh lai a ka ti. Mara hna sinah hi thawngtha bia na chimh cang lai tiah a ka ti. Thong nih le kum 20 lio ah Bawipa nih Mara hna sinah thawngtha bia na chimh lai a ka ti nai. Mara kan unau ho man in ka sawm bal lo. Zutama khema kum pe ho man in ka sawm lo. Ani Mara kan nu pakhat kha Bawipa nih bia a rak ruah. Bawipa nih bia a rak ruah i tum thawng ling timi kha crusade na sawm lai na family caah tiah Bawipa nih bia a rak ruah. Nai online ah rak ka kawl lengmang le a ka hmu ve lo. Keimah nih thong nih le kum 20 ah ka hmuh i ani thong nih le kum 20 le kum khat ah kha rak hmuh ve. A ka kawl lengmang le a ka hmu lo. A donghnak kei kha Zutama khem in ka chuak i Indianapolis kai thial i Indianapolis ah khan daw ka va kal lio ah daw ah kan i tong. Daw ah kan van i tong le a ka zoh le nangmah kha tum thong ling timi na si ko lo maw ti aw ka si ko. Ka dua nangmah pei kan kawl lengmang cu. Ziah me na ka kawl lengmang ka ti le phone chon kan duh na phone number ka pe ka ti. E ka ti le ka phone number cu ka pai. A ka tim cu phone ka van in chawnh lai ho ti. Rak ka chawn te ka ti le. Kan i then. Ani tawmpal ah kha phone a rak ka chawn i a liam cia caan ah Bawipa nih a ka hmuhsak i nangmah kan in crusade tuah ding Bawipa nih a ka chawnhnak sau tuk cang ti. Nain kan kawl lengmang le kan hmu lo a ka ti. Atu lawng kan hmuh caah zaangfahnak te i kan inn ah crusade na rak tuah lai i caan na kan pek lai. Ka nu ka caan a long ti lo i caan kan pe kho ti hna lai lo. Nai ka caan kai dinh caan ah khan kan pek te hna lai e tiah. Na kan pek hnu ah cu kan i lawm ko vacation kan lak lai ti. E sin ne seh ka ti. Ani a fale hna nih khan YouTube ah an rak kawl lengmang le keimah kha pakhat ma kan hmu lo. A fale kha an lungre thei cio hna le kan nu atu i crusade na kawhmi pa hi a min zong um bal lo a thawngtha chim kan theih bal lo nai palh ko lai ti an minung nai palh ko lai ti an rak ti kha an nu kha tawmpal te lungre thei pah chinchin cang. Khi ah khan Bawipa hi a rak ṭha tuk a timi cu Bawipa nih bia a kan ruahmi vialte hi a caan a za cang a ti ahcun a lang thiamthiam. Pathian a fale vialte hna Johan chungah nan rel lengmang ko lai. Pathian nih bia a rak ka ruah cang timi nan theih khawh nak hnga ding caah hin a hlan kat piin bia ka rak in chimh chung lengmang hna. Ka ti lengmang tawnmi nih kan biakmi Pathian hi a fale ruahnak cheu a kan duh tukmi a si nain Pathian hi minung bia ruah a kan duh tukmi a si nain zei ruang ah dah Bawipa nih bia a kan ruah kho hnga lo? Ka ti tawnmi cu atu chan cu Jesuh chan Thiang Thlarau chan a si. Jesuh chan a si hlan le Thiang Thlarau chan a si hlan hmanh ah hi Moses te paw, David te paw, Abraham te paw hi pa chan ah hin pa bak nih bia a ruah peng. Pathian fale vialte hna nih hi ni chan ah hin Thiang Thlarau chan a si hnu tiang tiang he Bawipa nih bia ruah ti lo mi na si ahcun Bawipa nih bia ruah lo mi na si si ahcun lantak mi na si kho men. Mi cheukhat cu Bawipa nih bia a kan ruah ti ahcun a cohlang lomi minung zong kha tampi um a si. Tampi um a si. Atu zale kan naunu te nih Bible a kan rel piakmi te kha ka uar tuk. Khuaruah si. A vun rel bak ah kha ka thin a duk tiar. A vun rel bak ah ka thin a duk a rak rami cu a donghnak zawn te kha a kan rel piak a hram thawk lei kha kan rel piak chih lo. Lungrul le carik nih an ei khawhnak hmun ah nan chaw kha khong hlah u ti. Lungrul le calik nih an ei khawh lonak hmun ah khan nan chaw kha va khong u ti. A tanglei te kha a vun ti ṭhanmi cu zeitindah ti tiah cu nan chaw a umnak ah nan lung zong a um chih lai. Khua ka ruah tawn keimah zong. Kha zong keimah tawk tein ka cam tawn nain Paihchannak nun a pep lomi minung pawl hi Bawipa he ai tong lomi an si. Thla a cam ti lo hnu ah cu Bawipa he tawnnak lam a ngeih ti lo i peknak kong hi Bawipa nih a cawnpiak kho ti hna lo. Nain Bawipa he ai tongmi minung paoh hi peknak hi an i thawk lengmang. A bik in chim ṭhan ka dum cu Bawipa aw a theih lomi minung pawl cu normal punghman in an kal peng. Bawipa aw a theihmi minung pawl cu punghman in an kal lo. Ni chan ah zeimawzat chan ah cu Khrihfabu hi minung tampi hi kan thawhlawm a punghman peng. Thawhlawm punghman peng zong hi Pathian duhnak si lem lo. A zeimawzat chan ah cu thinlung ah amah zat kha pe ko timi kha um ding si cawng. E atu tan cu mah zat kha pe ko tutan cu mah zat kha pe ko timi kha kan nunnak bak ah a um ding si Bawipa kan theih ahcun. Nain Bawipa aw kan theih ti lo ahcun ponghman peng hi a kal ko lai. Ponghman pi a kal peng ko lai hi ka pekmi hi Bawipa sin a phan maw phan lo ti zong kha theih a si ti lo. Hika zawn ah Pathian a fale vialte hna zahan zan zong tawmpal te ka chim i kannih UN lei ka paihchannak nun an chambau tuk tiah ka ti. Amah ka ram ka rak phan ti ah hi zeituk in dah nan chambau chinchin timi kha ka hmuh ngai. Zei ruangah dah hi tuk i paihchannak lei ah hi nan ṭhawng hnga lo timi hi khua a ka ruat ngai. Langta ka dum cu zumhnak le paihchannak cu aa ṭuimi bak si. Pathian aw le paihchannak cu aa ṭuimi bak si. Hiti ah ka hmuh khawhmi cu biatak tein thla kan cam lo caah hi Bawipa he kan i tawn lo i kan nunnak ah hi cawnpiaktu kan nei lo. Pathian a fale vialte hna atu zan chan zong ah hi Bawipa he tawnnak ding caah cun thlacam a ṭha bik. Thlacam hi ho hmanh nih cawnpiak hau lo. Mirang holh thiam zong a hau lo. Ca thiam zong a hau lo. Eh, a di ka rivala zong a hau lem lo. Thlacam cu a ho paoh nih cam ding tiah Bawipa nih a tuahmi si. Thlarau laksawng vialte kha va rel hna hmanh law pakua cu. Mi zaw damter khawhnak e a phunphun thlarau laksawng um. Na bete i thlacam hi laksawng um lo. Ani kha thlacamnak laksawng a pek timi um lo. Ka khuaruahhar to zei ruang ah hme Paul nih ca a ṭialmi hi thlacamnak ah he laksawng hi a telh chih ve hnga lo. Khua tampi a ka ruahter. Khua tampi a ka ruahter. A donghnak ka hmuh ṭhanmi cu minung vialte nih hi thlacam kan helh caah hin laksawng in kan pe sehlaw mi tampi cu thla kan cam ti lai lo. Mi tampi cu e laksawng a ngeimi pawl nih kha cam cang ko hna seh tiah kan ti lai i laksawng a paimi minung na kan cam lengmang lai le laksawng a paimi minung a bawi pawl an theih lai le laksawng a paih ti lomi minung pawl cu zeihmanh theih ti lai lo. A donghnak cu Pathian a thinlung theih lo i a thi dingmi minung kha tampi um a si. Tutan chan zong ah Pathian bia tuampal te i ka vun kal pah tuah lai i Luka thawngtha a ngan 22 chungah Luka thawngtha a ngan 22 ka vun kal ta tuah lai. Luka thawngtha a ngan 22 relnak 39 te kha cuan le ka thinlung a vun um pa i amah ka chungah khan Jesuh cun Jesuh cu a chuak i ti a tuah tawn bantuk khan tlang ah a kal i a zultu kha a sinah an kal ve. A hmun i a hmun kha a phak tikah annih cu a thawh hna i tukforhnak chungah nan tlak sual nakhnga lo thla cam tuah u, a ti hna. Cun an sin khan lungchep tuk a kal i a khup aa bil i thla a cam. Ka pa, na hna a tlak ahcun hi hrai hi ka ṭhial piak ko. Sihmanhsehlaw keimah naw si loin nangmah naw si ko seh, tiah a ti. Vancung vancung in vancungmi pakhat a sinah a rung lang i a run hnemh. Lungthin fak ngaingai in fak chinchin in thla a cam i a thlan cu vawlei ah thil dawr bantuk in a tla. A thlacamnak cun a tho i zultu hna sinah khan a va kil i an rak i hngilh kha a hmuh hna. A lungre a theih tuk ah a ba dih. Cathiang kan relmi Bawipa nih chuan a kan pek ko seh. Amah ka Bible ka rel ah hin keimah tein thazaang kai lak tuk. I langte ka duhmi cu Jesuh cu thlarau sinak zakhat a ngei. Thlarau sinak zakhat a ngei, taksa sinak zakhat a ngei. Jesuh nih hi a nun chung vialte hi ai palh bal lo. A pa duhnak tuah aa fawih tuk. Nain hi ni caan ah hin Laimi zumtu nun ka zoh hi. Ka piangthar kan ti na i Pathian a duhnak tuah kan har tuk. Zei ruang ah me kan piangthar kan ti Pathian duhnak le kan tuah duh ṭung lo. Kan piangthar mi hi a sullam a um rua lo tina ka ruat. A ngai ti kan piangtharnak hi khat le ka chim ma cu a khun kong va laknak menmen i kan hman. Khat le ka chim ah cu ka piangthar le van ka kai khawh ko cang ko lai. Ka sual zong ah ka thlarau khap sil ko ah cu a puai lo tiah mi cheukhat cu khapna an comi kha sualnak tuahnak laisen laknak phun dah kha an hman. Ka ti lai mang tawnmi hna cu Pathian sin i a rami hrinthannak taktak hi co law Bawipa i an dawtnak taktak hi fiang taktak in hngalh law na thinlung ai thlen lai. Na ruahnak ai thlen lai. Ka ti lai mang tawnmi hna cu kei hi Malaysia ah kum sarih ko. Kai tlangval dengmang ah hin Malaysia ka phan. Kan khua ah kai tlangval manh lo. Suahram kai thawk bak ah Malaysia ka phan i Malaysia ka phan ah hi kaa ngaihchih tuk mi cu. Kai tlangval taktak hlan ah kan khua ka rak kal tak mi kha kaa ngaihchih ngai. Kan khua ah kha caan sau deuh um i tlawmpal te kha sual manh ning law ti kha ka duh. Kan khua i ka sual manh lomi kha amah kha ka ngaihchia bikmi si. Malaysia ah kha ka vun i tlangval i sualnak chungah ka tla. E tiah kum sarih chung zu ka ding sa ka ei. Ka duh poh in kum thla ka cam bal lo. Zalpani a phan can ah zalpani kai pum i thawhlawm ka paih te Pathian a duh lai maw a duh lai lo timi ka ruat bal lo. Zalpani a si ruangah kha kai pum ve ko. Din can a phan papo ah kha ka din ve lengmang. Nain Bawipa nih a ka zaangfah i Bawipa he kai thawn. Bawipa he ka van i ton bak ah hi Bawipa nih number one a ka cawnpiak cu thlacam si. Thawngtha chim zong a ka cawnpiak lo. Evangelist rian tuan ding zong Bawipa nih a ka cawnpiak lo. A ka cawnpiak cawhmi cu thlacamnak in ama aw theihnak si. Mene chan ah Laimi kan nunnak ka hmuhmi cu ka piangthar tiah an ti i Bible an rel duh lo. Ka piangthar tiah an ti i thla an cam duh lo. Ka piangthar tiah an ti i raw an ul duh lo. Ka khuaruahhar ngaimi cu ka piangthar ti i Bible rel a duh lomi pawl cu an piangthar lo caah a si. Ka piangthar tiah a ti ko nain thlacam a duh lomi cu a piangthar lo caah a si. Ka piangthar tiah ti ko na hi rawlulnak le thlacamnak thlarau i a rawl vialte kha pakhat hmanh a duh lo ahcun a piangthar lo caah a si. Ka piangthar bak ah hi Bible lo in kum kho lo. Zanki zong kai ipi chun rian ka tuan zong ka tuan pi. Bible lo bak in kum kho lo. Khi ah khan Bible rel ka duh tu i mah le Kawl Lai Bible ka ngei Kawl Bible kha ka rel ton Kawl Bible kha ka ngei. Amah kha Lai Bible rel kha ka duh tuk i ka hawipa a Bible kha a tharmi te si. A nu pi nu nih rak kuat Malaysia. A rak kuat le ka kawi zangfahnak tein na Bible ka hlang ta law ka rel ta lai. A ngah lo ka darling nih a kuatmi si. Amah zong a rel ve lo sukhe chungah ai chia. Atu tiang ai chiah peng ko. A tet bal lo. Ka thinlung ah fakpi umi cu amah tuk in Pathian bia duh lo hi timi kha mah kha ka nunnak kha rak. Langta ka duhmi cu Bawipa he kan van i tawn bak ah hi kan thiam thiam lo si lo i a aw kan theih khawh hna hnga ding thlacamnak nun Bawipa nih a kan Jesuh hi Pathian fa bak a si ko nain zei ruang ah Jesuh nih thla a cam lengmang timi ka ruat chung. A ngai te Pathian a simi nih thlacam a hau ti lo mi a lo cu. Pathian a simi nih thlacam a hau ti lo mi a lo na hi Jesuh nih thla a cam ah hi ka pa a ti lengmang. Ka pa, ka pa ti Jesuh nih thla a cam lengmang. Jesuh nih hi vui khat thla a cam ah hi nai pakhat thla a cam. Atu nai ka relmi chungah kha zoh u lo. A zultu pawl he khan an va kal tlang cungah. A tuah tawn bantuk kha Olive tlang ah a kai lengmang e ti. Jesuh hi ai dinh caan papoh ah Olive tlang ah a kai i Pathian he pehtlaihnak a ngeih peng. Zei ruang ah dah Jesuh nih hi thla a cam lengmang hnga? Pa i a thinlung pa i a ruahnak vialte theihnak ding caah hi Jesuh nih thla a cam lengmang. Jesuh nih a chimmi bia ka khat le kual ngaimi cu can donghnak ni cu keimah zong nih ka hngalh ve lo ti. Ka pa lawnglawng nih a hngalh le ti. Amah tuk in thla a cam ko na i caan a donghnak ni kha keimah nih ka hngalh lo ti. Ka pa lawnglawng nih a hngalh ti. Langter ka duhmi cu Jesuh nih a pa sin i a ummi fimnak vialte, a pa sin ummi thiamnak vialte a pa thinlung a hngalh khawhnak hnga ding caah hi thlacamnak he ai pehtlai. Ni caan ah Bawipa a theihmi minung paoh hi va zoh hna hmanh u law thla a cammi lawng te an si lai. Ka ti lengmang tawnmi hna cu thla a cam duh lomi minung pawl hi ai uahmi an si cu. Pathian hmai ah ka fim ve ko, ka za ve ko, ka thluak hi a za ko ti phun hi ai umtermi an si cu. A zeimawzat can kan nih Laimi cu thla a cammi minung kha kan nihsawh tawn hna cu. Zoh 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 thla a cam le a zei huha si lo kan ti tawn hna cu. Zohman nu thla a cammi an fale le thla a cam lomi le fale pawl hi chikhat ah cun aa theih lai lo. Nain na duh zong na duh lo zong ah a donghnak ahcun a theitlai ai dang thiamthiam lai. Thla a cammi fale le thla a cam lomi fale an lo ahcun thlacam lo i ho paoh um pe tha dih ko lai cu. Zarhpini biakinn kan phan lai, ni ruk zan biakinn kan phan lai. A tha ko cu te. Langter te Laimi nih Pathian kan biakmi hi a fawinak lawng te kan thi. A fawinak lawng te ai thimmi minung paw hi ai thupmi biathli an theih bal lo. Jesuh i a nun hi a fawimi nun ai chim bal lo. A harmi nun lawng te ai chim. Khat le ka chim than lai tawmpal te. Thla a cammi hna nih an hmuh khawhmi nun le thla a cam lo pawl nih an hmuh khawhmi nun. Atu lio ah hin Laimi kan nunnak ah hin zeidah kan herh bik tiah cun Pathian sin i a rami aw theih. Zei ruang ah dah Pathian sin a rami aw theih kan herh ti cu kan ram a rawk thluahmah te ah hi ruahnak in kal a fawi te. Mah hmuh ning cio i a ṭha tiin kal a fawi te. Atu lio caan ah hi Pathian aw theihnak mangṭam a tlung. Kan thinlung a zaw cio, kan ruahnak a zawl cio. A donghnak ahcun dawtnak a ngeih tawnmi minung zong kha dawtnak an ngeih kho ti lo. Zeicahtiah ai thupmi Pathian bia an hmuh ti lo caah khan dawtnak an ngeih kho ti lo. A zeimawzat zat ah cu pupi pawl pupi chung zong in he mi thihnak kong chim an ngamh cang. Pathian a bia chimh na i mi an ṭhat lonak kong chimh kha mi cheukhat caah cun a fawi deuh cang. Hallelujah an ti tawmpal ah mi thihnak kong hallelujah. Kan hallelujah le kan lungput lungwa aa kaih lo. A ngai ti ah cu thla kan cam ti lo hnu cu ai thuhmi Pathian a bia hmuh khawh a si ti lo. Pathian fale vialte hna atu lio ah thla na cam lo ahcun atu lio ah rawl na ulh lo ahcun nikhat hnu nikhat i Pathian biatak mangtam a tlung thluahmah lai. Zeicahtiah Bawipa aw na theih ti lo hnu ahcun innchungkhar na rep kho ti lai lo. Ni ni caan ah kanmah UL lei a le ve tawmpal de ka vun chim chim han lai. Mi tampi kan nu le kan pa paw cu thla an cam lo. He tiah rian an ṭuan khawh chung an ṭuan tangka an kawl. Tangka an kawl i tangka tampi an hmuh na i an innchungkhar a rawk. Voikhat cu tete ka van khan tuan hna hmanh lai. Anmah nih chim an ka timi si ca khan. Kan upa kan unu pakhat kha nau a pawi. Nau a pawi i a fa a chuah lai kha an pa nih aa ngaih tuk. An pa nih aa ngaih tuk lio ah khan tlawmpal ah khan an nu paw fak le sizung ah khan nau a vun chuak cu an pa mui si lo. Midang mui, minak mui in a chuak. Minak mui in a chuak ti ah an pa a celh ti lo. An pa a lungthin a fak tuk i hi innchungkhar hi meithal in ka thah dih cang hna lai ti kha a thinlung biakhiahnak a tuah. A nupi le a fale cungah kha a thinhang tu i thah dih ding kha timhtuahnak ngei ko. Amah lio ah khan a timi cu ke innchungkhar ka buai hnawh hna lai le meithal kai cawk lai le ka kah dih hna lai timi vision a ngeih. A nupi nu nih theih caah 911 a khawn hna i thong a thlak. Thong a thlak in thong a tlak lio ah khan vision pakhat a ngeih ṭhan. Thong inn chungah ka luat ni bak ahcun kan family vialte ka kah dih hna lai i keimah zong kai kah ve lai kai thah ve lai. Amah bantuk a ṭihmi piahtana a tawn hlan vial ah khan thla a cam bal lo. Rawl zong a ulh bal lo. Pathian aw theih zong ai timh bal lo. Bawipa nih a zaangfah tuk caah thonginn a rak chuak. Thonginn nih a rak chuak i keimah he kan i ton. Kan van i tong i a ka tim cu thongthong amah bantuk piahtana ka tawn i amah bantuk cu timhtuahnak ka ngei. Keimah nih ka timi cu thla na cam ta lai i Bawipa aw na theih ahcun Bawipa nih na vision an thlen piak lai. Atu i na herh bikmi hi nangmah na duhnak tuah a si lo. Atu lio i na herh bikmi cu Bawipa nih nangmah kuteng tein bia an ruahmi kha si. Ka tim cu a liam cia chan ah thla na cam bal maw ka u ti ka cam bal lo ti. A liam cia chan ah raw te an ul bal maw raw zong kulh bal lo. Bible na rel bal maw ti ka rel bal lo ti. An nih Khrihfa upa can saupi ṭuan mi si ve. Khrihfabu upa he ti a rak ṭuan ve lengmang na i Bible zong a rel bal. Bible rel seh law Bible nih thlacam u thlacam u timi vialte hi a hmuh lai cu. Raw ul u timi vialte a hmuh lai. Bible zong a rel bal lo thla zong a cam bal lo ti ah a duh lomi piatana a tawn ti ah cu a chunglei in tei khawhnak ṭhawnnak ngei ti lo. Ka timi cu rawn ulh ta lai hi Bawipa nih bia an ruah ning paoh in na sungphiat te lai. Amah bantuk cu minung nih sungpiat chiah tuah piak mi si lo e ka ti. Ni zeizat dah ka ulh lai? Ni sarih hrawng ulh law tha ko lai. Ani kha raw ulh thla cam. Tiah raw ulh thla cam. Raw vun ulh thla cam a cam i Bawipa kutaing bak nih bia a ruah. Langta ka duhmi cu Pathian zong a nung i Jesuh zong a nung. Thiang Thlarau zong a nung. Ni chan Laimi tampi cu Thiang Thlarau nih biaruah zong an theih lo. Jesuh nih biaruah zong an theih lo. Pathian nih biaruah zong an theih lo. Bawipa kuteng bak nih bia a ruah i zohhmanh na sualnak kan piahpiak ve lai i amah a sualnak vialte he na zoh ta lai. Thla a cam cuahmah lio pi ah cu a sualnak vialte kha vanpang ah Bawipa nih a hmuhter ko. A ngakchia lio i a sualnak vialte kha Bawipa nih a piah piah a piah piak ko. A ka timi cu ani kha a thinlung a thiang ngai le darling ka rak ngeihmi lawng te 35 hrawng si ti. Laimi hi darling tampi ngeih khawh hi a ṭha ngai ti kan ruah tawn cu. Kan pa le kan ule sana cun. Langta ka dum cu zei si ti ah cu a liam cia chan i a rak tuahmi vialte kha Bawipa nih a hmuhsak. Thla a cami raw a ulh tikah Bawipa kuteng he ai ton i a sualnak ai hmu. Ni chan Laimi tampi cu kanmah kha tha kan cam lo i kan nun Bawipa nih a kan hmuhsak ti lo caah mi an sualnak le mi an chambaunak lawnglawng kha kan hmuh hna. Mathai chungah timi cu nangmah na mi chung i thingtanpi kha ti. Nangmah na mi chung in thingtanpi kha chuah lo i zia na unau a mit hnawm a pel te cu chuih piak nai tim. Langta ka duhmi cu thla na cam ti lo i Bawipa he nai ton lo ah cu mi an sualnak lawnglawng na hmuh piak hna lai. Nangmah na sualnak pakhat hmanh nai hmuh lai lo. Nangmah na tlamtling lonak pakhat hmanh nai hmuh lai lo. Bawipa he nai ton ah cu Bawipa nih mi dang cawnpiaknak kong nak i nangmah na nun cawnpiak ding bia an ruah lai. Kannih kan kan ruahnak ah cu evangelist le pastor minung le lawng hi thla a cam ding minung kan ruah hna cu. Bible kha va zoh na hmanh u law pastor lawnglawng le evangelist le lawng le thlacam ding timi Bible nan hmu lai lo. Thlacam u ti si ko, ro u ti si ko. Pathian a rian ṭuantu lawnglawng thlacam ding tiah Bible nan hmu lai lo. Aho paoh nih cam ding, aho paoh nih ulh ding kha Bawipa nih timi si. Bawipa nih a sualnak vialte kha thla a cammi hmang in Bawipa nih hmuhsak. Bawipa bak nih a tawn i Bawipa bak nih bia a ruah. Langta ka dum cu Pathian fale vialte hna rawn duh lo thla na cam duh lo ah cu Bawipa tawn kan duh lo timi he aa khatmi si. Nangmah nih biaruah ka duh lo ti he aa khatmi si. Langta ka duhmi cu keimah hna hi zu ka ding lio ah thla ka cam bal lo na hi Bawipa he kan van i tawn ah hi rawlnak kong zong kan theih bal lo. Pathian dawtnak ka theih ka hi. Nain Bawipa nih hin a ka cawnpiak. Bawipa nih a ka tawn bak ah zu teinak cu a ka paih nain kuak ka tei lo. Ka ti tawn na ka ka hi Hakha lan sung bantuk si. Sada a lut lo le kunpong kunpong le kunza kunza lu le kuak. A thlen bak i ai thlen. Hakha lan sung bantuk ai dit bal lo. Amah bantuk a si. Pathian cu a fale kan nunnak ah tei kan duhmi kan tei khon nilan a kan kawl piak. Rawlna timi ka thei bal lo na i hi vialte hi tei na duh ahcun a ti. Hi vialte hi tei na duh ahcun ramtang ah va kal law ti. Rawn na vut lai ti. Rawl timi zong cu kai fiang lo le ka va kal le ramtang ahcun ka thu le thla ka cam Bible thla ka cam Malaysia kha thla ka cam. Khuachia zong hmu hlah Pathian zong hmu hlah. Ka cam ka cam ka cam le ka dih te le inn ah ka lawn. Inn ka lawi le kan inn ka phan lai bak ah Bawipa nih bia a ka ruah. Na kuak duhnak vialte kha kan langhpiak cang a ka ti. Aw bak in ka theih. Eh, amah hi Bawipa aw si hnga maw ka ti le inn ka phan. Amah ka kuak duhnak thinlung vialte a tlang. Sada duhnak vialte a tlang. Ne ni caan ah hi zai na duh tukmi hi kan nu le tam pache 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 than nan cam to ba pha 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 tiah nan zai than. Zai na duh tukmi zong hi Bawipa he i tawn tiang thla cam law Bawipa nih an lak piak lai. Bawipa nih hi tuah khawh lomi a ngeih lo. A tuah kho tuk. Bawipa nih a ka lakpiak. A ka lakpiak i ka nunnak ah dok a rak rami cu. Laimi pawl nih bohdah bada pawl biaknak cu khuachia biaknak kan ti tawn cu. Khuachia biaknak kan ti tawn le kan umnak pawng ah kha phungki cawng um. Malaysia i poah khan. Eh, phungki cawng cungah ka kai lai i rawkulh tuah lai. Kawl paw an khuachia um le um lo. Phungki cawng cungah ka kai le ni khat chung rawkulh thla ka cam. Bawipa Kawl paw an Pathian i hmuh ka duh. Eh, tiah thla ka cam. A zei khuachia man ka hmu lo. Ka ih ka mang hna a ra hnga maw ka ti. Ka ih ka mang zong i zei khuachia man ra lo. Ziah mah hi kawl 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 kan ti tawn hna le an khuachia zong um ṭung lo. Inn ah ka ṭin. Kan hawipa nih thawng thawng ka dua na piang tha dan hi a hmang lo han lo eh. Mah bantuk ti ahcun Satan nih na thah te lai ka ti. Ka timi cu Satan nih cu zeitin hme a kan tei lai Pathian fa pe kan si cu. Zu ka ding lio hmanh ah ka thi ṭung lo. Zu ka ding lio hmanh ah pe thi ding cang cu tiah ka ti. Tlawmpal vun um le Bawipa nih a ka zaangfah le zuat ka rak phan. Zuat ka phan i zuat atu i kan biaknak inn kan biakinn ah khan ZBC biakinn ah ni 40 a voi hnihnak Bawipa nih raw a kulhter. Ni 40 a voi hnihnak Bawipa nih raw a kulhter lio ah khan kan biakinn chungah ka lut. Ka vun lut i ka luh zan cu kan biakinn khuachia tam tuk le zan an ka ih lo. Kan biakinn khuachia a tam tuk le an kan ih lo. Nan nih nan ruah na ca biakinn hi Pathian um rua tiah nan ruah tawn cu. Biakinn ah khuachia tam deuh. Zeicahtiah Farasi thlarau chia tam tuk. Farasi pawl thlarau chia, pakhat le pakhat i muh thiam lo na thlarau chia. E rian i cu na thlarau chia. Keimah ti na thlarau chia, a pai nge a tla nge timi thlarau chia. Thlarau chia bak in a khat. Thla ka cam man ah ka mit ka chim ngam lo. Ka mi ka chim ah an ka pah dengmang. An tam tuk ah hin. Ka mi ka ro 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 ka ti le. Ka mit ka au bu bak in thla ka cam. An mei a ceu a that khawh in ka ruah sing. An mei bak hi tin a ceu le a leng le zoh ah cu vancung mi an lo. An chung le kha Satan lawng te. Zan nih zan thum cu a ih bak kit kho lo. Ka kharuah hal tu le Bawipa sia. Phungki cawng ah ni khat chung rua ko thla ka cam le khuachia ka hmu ṭung lo. Ya zei ruang ah me Laimi biaknak inn ah thla ka cam le khuachia lawng te si. Bawipa nih bia a ka lehnak pakhat deng. Bawipa nih bia a ka lehnak pakhat cu a kik zong nan kik lo, a lum zong nan lum lo. Nan ka biaknak hi khuachia ai nuamhnak a fangfang te si tin. Hallelujah! Nan ka biaknak hi khuachia ai nuamhnak a fangfang te si tin. Ne Laimi tampi hi Bawipa Jesuh, Bawipa Jesuh kan ti le kan hmuh bal lo. Thiang Thlarau, Thiang Thlarau kan ti le kan tong bal lo. Bawipa, Bawipa kan ti le kan hmuh bal lo. Nan hmuh bal lo le nan ton bal lo cu zeitin nan duh thiam lai. Na hmuh bal lomi nungak na ual bal lai lo. Na hmuh bal lomi minung kha ai dawh tuk na ti kho hna lo. Keimah hna an ka hmuh bal lo cu. Voikhat crusade an kan sawm le a taktak an ka hmuh bal lo cu. YouTube chung ta lo khan mu le an nih a ngan ngai rua ti an ka ruat. A ngan ngai rua ti an ka ruat le ka va kal tuan te ka phan cang. Ka pawng ah cun minung pathum kha an um le bia an ruah lengmang. An pawng ah cun ka ṭhu ko. Ka zoh hna khan mi a dong mi an lo ko. Ka va kal nawh hna le aho dah nan dong ka ti cu. Evan Tum Thawng Ling an ti. Evan Tum Thawng Ling kan dong ti le keimah hai ka si ti. Ha? Annih ruahnak cu a nganpi ruah in an ka ruah cu. An vun ka tawn taktak dia cu an ka hmuh lo, an ka thei lo. An ka thei lo. Ni zan ti ni kha eh zuat i ka rak zuang le Melbourne airport ka phan. E chi kan pa nu mang pa ni kha rak ka dong. A rak ka don le ka suitcase cu ka tlai le ka von nam. A rak ra ve kan i tong ko. A ka zoh a ka lan tak. Ka zoh ka lan tak ve. A rak kil ṭhan le a ka zoh ṭhan, a ka lan tak ṭhan, ka zoh le ka lan tak ṭhan. An i ruahnak ah cu ka min kha ngan tuk cu Tum Thawng Ling si ca khan Tum Thawng Ling ti cu a ngan ngai lai ti khan ruat cu. A taktak ah a vun ka hmuh ti ah kha a langpar in ka mui a hmuhmi le a taktak ai khat lo. Ka thinlung ah ummi ngaimi cu ni ni Laimi tampi hi Jesuh Jesuh ti lawng te kan thei i a taktak kan ton bal lo. A taktak ah i ton u law mi cheukhat cu khuachia zong nan ruah kho men cu. A taktak ah cun mi cheukhat cu e a thaw thlarau a si ti a ruahmi dum cu. Langter ka duhmi cu na ton taktak lo ah cu na theih lai lo. Pathian a fale vialte hna nangmah le keimah zong hi a theih in theih nain kal lengmang ahcun a caan a rau tuk. Kai ka timi cu ka biak va caah hi Pathian in ka biak lalaw lai. Ka tlaih va caah ka tlaih lalaw lai timi biakhiahnak ka tuah. Atu kan nih Laimi cu biakhiahnak kan tuah lo. A chin yes ko seh. A chin yes ko seh timi pawl hi a kik zong a kik lomi a lum zong lum lomi an si. Zeicahtiah ti cu thil ṭha a ṭha deuhmi nun va phan paoh le Pathian philh. Halnak vun phan va paoh le thlacam ca ṭhawng ngai. Langter ka duhmi cu nangmah kuṭeng bak in thlacam na in Bawipa he i ton kha Bawipa nih a duhmi si. Hallelujah! Hallelujah! Ka kharuah a hal tuk mah ka kha. ZBC biakinn ah cun ka ṭhu le thla ka cam. Bawipa zei ruang ah hme biakinn ah hi amah tu in khuachia a tam hnga. Phungki cawng ah le khuachia um lo. Atu tan ah hi ral a vun tho ciammam le mi cheukhat kan pa le pawl nih an ti ve cang cu. Min Aung Hlaing doh hi khuachia duh bak si an ti ve cang cu. Anmah chung i khuachia an hmu bak lo. Anmah chung i khuachia pakhat hmanh an hmu lo. Langter ka duh mi huatnak a petu lungput hi khuachia si cu. Thlarau chia rianṭuannak si cu. Mathai thawngṭha a ngan panga a me pathum ah kan hmu. Thlarau ah mi chambau ka si tiah ai hngalhmi cu lunglawmhmi nan va si dah. Vancung pennak kha nanmah ta a si. Mi an cham dah mau na va hmumi cu lunglawmhmi nan va si dah timi um lo. Pathian a fale vialte hna Bawipa he ai tong lomi minung paoh cu zeihmanh na salo zong ah khan nai uah ko lai. Uah timi hi a fimmi le a thiammi le lawng he an uah rua tiah nan ruah kho men cu. A zeimawzat can ah cu ta thlau tu ka pa thlau hi kan nun a ka hmuhter ngai cu. Zeitindah ka nun a ka hmuhter tuk ti si cu. A liam cia thong ni le kum 20 le kum ni ah khan kharu sei ka tuahnak ah kha he ti a ka suh cu. Mah cu mah bantuk biakinn in crusade si lo. Home crusade ka tuahnak ah khan a ka dawt tuk caah khan a ka zulh le caan a ka tlaih piak. Bible a ka kau piak, a rel a ka cam piak, crusade ka tuah. A dih kha a ka cam piak. He tiah a ka zulh lengmang. Zalte kha ai bik le a ka zuh ton cu. Ka lungchung te khua tampi a ka ruah ter. Khua tampi a ka ruah te mi cu keimah kha dauhta hei si ning lo. Dauhta thla aw kha keimah hei si seh law ka zulh duh hnga maw? Zei bantuk lungput dah ka ngeih timi ka zoh. Langhter ka duhmi cu zei si ti ah cu Bawipa he kan tuan lo ahcun chung le nun ah hi keimah ti na khat si. Bawipa he i ton lawnglawng ah hi a tang lei ah a kal lengmang. A tang lei ah ṭum lengmang. A zultu tampi kha Bawipa Jesuh hmai ah an rak ra cu. An ti cu Bawipa Jesuh kan lak ah hi kan zoh tuah ti. Ahodah kan lak ah hi a ngan bik? Annih cu a lenglei i ngan kha an duh i a tanglei ngan kha an duh lo. A lenglei i ngan kha an i chim. A zeimawzat caan ah cu Bawipa he kan i tawnnak a ṭhat lo ahcun a cunglei lawng te an kal. Jesuh nih a timi hna cu zeitindah a ti ti ahcun ahohmanh ti a ngan bikmi si nan duh ahcun mi vialte i an sal nan si awk si. Minung pakhat pahnih a ti lo. Mi vialte timi cu thleidannak um lo. Atu Laimi hi kan i porhlawt khawh ning khuaruahhar a si. Kanmah US lei hi phanka ahcun mirang holh ho man thiam cio si lo cu. Pastor te an upat tuk hna. Zeicahtiah appointment zulhnak ding caah khan. An thiam lomi, an ti khawh lomi bawmhnak ding caah kha an i toidor tuk. Duhsa duhsa tein Bawipa nih a kan zangfah cio i motor ṭha ṭha an ngei, inn ṭha ṭha an vun ngei. An fanu an fapa vialte an vun cuza cio cang hna i atu cu biakinn ah toidornak um ti lo. Kan phan ka hlongrang cu biakinn pumh a nuam tuk. Atu cu kan i pum hmanh ah khan keimah tinak kan i pum cang. Khat le ka chim ah cu atu zat kai pum ah hi aho angki dah ai dawh bik. Lai thi a paw ṭhami kai hruk khawh ti phun khan. Nan nih le hi ual nan um tuk na cu lai thi ai hruk mi nan tom ngai cu. Kan nih lei cu zat pani kan i pum cu. Khat i chim cu a hla a piah mi kan lo. A caan caan ah cun uniform lawng te si. Biakinn ah hi thiang thlarau um lo uniform thlarau lawng te um. Amah ca thiang thlarau nih rian a ṭuan kho ti lo. Langta ka dum cu zeidah si ti ah cu Bawipa he i tawn ti lo in kan um hnu cu kan lenglei nun lawng tein ai thawk cang. Jesuh nih a timi cu na kan nan lakah a ngan bikmi si nan duh ahcun mi vialte an sal nan si awk si ti cu lawng cu si lo i ti ngakchia bantuk ah nan i can a hau e. Laimi cu kan thin voi khat a hun ah cu kum li kum nga ngu cu e ka ngaithiam ko ti zong ah ngaihthiam a duh lo phun lawng te kan si. A bik i thla a cammi pawi an zia chia khun. Nanmah le nan si nga dek maw? Ha an cam deuh deuh, an zia chia deuh deuh an tam ngai cu. E ka hmuh khawhmi cu Bawipa he i tawn tiang thla an cam lo caah hi zia chiahnak lei an kal. Keimah tinak lei an kal. Culawng cu keimah kai thlarau bik ti lei an kal. Hmm. A ngai ti ah cu Bawipa he ai tawn taktak mi minung pawl cu an nunnak ah cawnpiaktu an um cu. Thlacam a thatnak cu Bawipa nih bia ka khat te ruat kha si. Keimah kha zutama khema kum sarih chung cawnpiaknak ka neih cu. Hi ti thawngtha ka chim hlan ah hi zutama khema caan saupi thawngtha ka chim. Kan naupa pakhat pa hi ai tua suatu le a zia chia kha tuk. Ka pawng ah um peng le a ka sip tuk ning cu. Ka dang dang ka kal na ai kan zut lai a ka ti le kai zut duh te ton lo. Amah nih zut ka duh lo. Riantuan ka fial ah hi a ka fial chih lengmang. Riantuan zong fial khawh si lo. Ka zoh ah kha le kum thum chung ka cawnpiak a piang thal kho lo mi si. Ka cawnpiak lengmang a piang thal kho lo, piang thal kho lo. Ka lung a dong tuk cang le thla ka cam. Bawipa amah pa te ka celh ti lo ka lak piak cang. Hallelujah. Mi cheukhat kan nu le zong hi kan pa le cungah lungdong min tam ngai ve cu. Bawipa kan pa he kan lung a dong tuk cang. Kan lak piak lo cang ko tiah thla cam in um ve chung. Hmm? Kan nu le he tiah thla an cam le kan pa le pawl an thlen kho ve tu mi cheukhat cu. A ngong cang mi pawl mu. An i thleng kho ve ti lo. Mi cheukhat nih an ti thong thaw kan pa hi Bawipa nih kan lak piak lo se kan i nuam deuh men lai an ti cu. Langta ka dum cu lungdongh caan hi thla a cam mi zong nih ngeih thiamthiam si. Nain Bawipa aw kaa khat na theih ahcun ai rem dih. Thla ka cam hi Bawipa hi pa hi ka duh ti lo ka lak piak cang ka ti. Bawipa nih bia a ka ruah. Ka fa ti. Amah pa hi nangmah nih thlen ding si lo ti. Amah nih nangmah hi thlen ding na si ti. Hallelujah! A zei maw zat zat keimah kha cawnpiaktu ka si ti phun in kha ka cawnpiak mi paoh i thlen hna ti kha ka duh cu. Ka duh na amah pa cu ai thlen kho bak lo. A donghnak ah cu Bawipa nih amah pa nih nangmah thlen cikcek ding si ti. Kei ka ruahnak cu dawtnak ka ngeih rua tiah ka rak ruah cu. Dawtnak ka ngeihmi a rak tlawm tuk. Toidawlnak nun hi ka ngeih ko rua ti toidawlnak ka ngeihmi a rak tlawm tuk. Zaangfahnak nun ka ngeih ka ti rua ka ti ka ngeihmi rak tlawm tuk. Langta ka duhmi cu zei si ti ah cu Bawipa nih bia ka khat te a kan ruah ah cu cucu nih kha kan nun a kan reng. Ne na Bawipa aw a theih ti lomi minung paw cu an nun ah remhtu ding an ngeih ti lo. Khatlei ka chim than ah cun lam kan i palh sual hmanh ah hi GPS kan tat than ah cu GPS nih lam a kan remh piak chung. Nangmah le keimah kan nunnak zong ah hi kan nun a rocal tuk i a kal khawh ti lo caan ah hi thlacam na in na thawk than ah cun Raw ulhnak na thawk ṭhan i Bawipa nih bia an ruah ṭhan ah cu a dikmi lam ah an hruai ṭhan lai. Kha a cam ti lomi minung paw cu biaruahtu an ngeih ti lo. Amah caah Jesuh hi Pathian a si i zei ruang ah dah thla a cam lengmang timi hi a ka ruahter tuk chung. Pakhat te kan khan chim le thlacamnak kong ka chim caah khan. Atu i Victoria a khem timi ah khan minung pahnih te ka rak cawnpiak hmasa na keimah nih. Keimah nih ka ti ah ka palh lai lo. Minung pahnih te ka rak cawnpiak hna lio ah hi ahohmanh thawngṭha chimh duh an um lo. Zingka ka cawnpiak hna, chun zan ka cawnpiak hna. Ni fatin te dinh lo ba ka cawnpiak tawn hna. Amah lio ahcun ni khat ah nai pali pung hman thla ka cam. Ni khat ah hi Bible nai paruk pan ka rel. Ki na khan ah ka thu le thla ka cam. Ka zohkhenh hna lo. A thi tein zu cawk ding in hlei an vun tum bak ah kha an ke an i an kal kho lo. A thli te a leng an chuak le an va kal le lam can che palik nih an tlaih hna le an rak philh ṭhan hna. A thli tein thil tuah an duhmi kha pakhat hmanh an tuah kho lo. Nain duhsah tein Bawipa nih thlua a kan chuah minung an vun tam deuh deuh. An vun tam deuh deuh, a puan men tam deuh deuh. An vun tam deuh deuh, rian a tam deuh deuh. Thlacam caan a yawh. Ni khat ah nai pali thlacam kha pathum ah a tla. Ni khat ah pathum thla a cam mi kha pahnih ah a tla. Bible ka rel mi kha a tla, thla ka cam mi a tla. A lenglei zohkhenh nan a kal cang dong. A lenglei cu a ṭhami a lo na i chunglei nun a kal lo. Ka ti lai mang tawn mi hna cu thawngṭha bia chim khawh maw a biapi deuh in thlacam khawh ka ti hna seh. Thawngṭha bia chim khawh na thlacam khawh a ṭha deuh. Thawngṭha bia chim khawh cu kan i palh caan tampi um. Bia cu tam deuh kan chim le tam deuh kan i palh cu. A zem ca tu chan Laimi hna cu Laimi tampi cu thawngṭha bia ṭhami vialte hmu lo i tawmpal te ai palh suan ah te kan tho tiah nan cik le nan ka hlawt hnawh lengmang hoi cu. Ka timi cu thawngṭha bia tampi chim khawh maw a ṭha deuh i thla tampi cam khawh maw a ṭha deuh tiah ka hal hna seh law thla tampi cam khawh hi a rian ṭuan ah ṭha deuh. Thlacam cu mi kong ai ceih chih thiam ti lo. Ai palh thiam lo. Cu lawng cu silo ka cohlang nge cohlang lo a timi um thiam lo. Direct in Bawipa sinah a kalmi si caah kha na fanu na fapa zong nih na thlacamnak a kham kho lo. Na cawnpiaknak cu a duh lo ah cu a cohlang lai lo. Na cawnpiaknak cu a duh lo ah cu aa lak lai lo. Nain na thlacamnak cu ka nu na thlacamnak ka cohlang lo ti a ngah lo. Na thlacamnak ka duh lo ti a ngah lo. A caan a za cang a ti ah cu Pathian sin a phan thiamthiam ko lai. Ka nunnak a faupi ka mum cu aw thlacamnak nun ka dai thlang. Voikhat hna cu nikhat ah nai pleng thla kan cam lengmang cu. Pakhat pa kha a rak ra le keimah sik ding a rak ra. Keimah ṭhuat ding bak in a rak ra le ka zoh ko. Ka ko seh. Ka ti le kai chih. Keimah sik ding a van i thawk bak ah khan a ka a an le a holh kho lo. Eh, ti le a holh bak a holh kho lo. A donghnak cu si ti le ho ka ti le keimah nih va loi cang. Va loi cang ka ti le a tho le lo. Keimah sik ning a rak rami kha. Mah cu Pathian a rian ṭuantu bak. Zeitindah a chim duhnak si ti ahcun ministry nan tuahmi hi Khrihfabu tel lo le pehtlaihnak tel lo in hi bantuk thil tuah hlah ti kha ṭhuat ding a rak rami si. Nain ka sin a phan bak ka ka kha man holh kho lo. Ka nunnak fakpi ummi cu minung hi thla na cam ko ahcun nangmah nih let a hau lo. Abraham chia an sertu kha chia ka serh ve hna lai ti. Thluachuahnak an petu kha thluachuahnak ka paih ve hna lai. A lenglei in a kalmi minung nih hi Pathian an duh lo. Thlacamnak nun i a kalmi nih hi ai thuhmi Pathian bia an duh. Zohhmanh law Pathian fale vialte hna Jesuh hi a tuah tawn bantuk in ti tlang ah a va kai in nai i pakhat lengmang thla a va cam. A timi hna cu a zultu pawl kha tukforhnak chungah nan tlak nakhnga lo thla cam. Langhter ka duhmi cu thla na cam ti lo ahcun tukforhnak chungah na tla cang tinak. Jesuh kuteng bak nih timi cu tukforhnak chungah nan tlak nakhnga lo thla cam u ti. Jesuh nih hi voi khat thla a cam ah nai pakhat peng thla. Nihin ni chan ah kan nih Laimi cu mi nih pathum thlacam kan thi dengmang. Kei cu ka ti ko piah ten mu. Nai pahnih chung thawngtha kan chim khawh ahcun pahnih chung thla kan cam khawh bak ve ding si. Pali chung kan chim khawh ahcun pali chung thla kan cam khawh ve ding si. Zeicahtiah Jesuh kha zoh u law a thawngtha chimmi mu a sau deuh in thla a cammi. Atu kannih kha kannih kan Khrihfabu kha Jeremiah a ngan 33 a me pathum kha kan tangtar si cu. Nan kau ah cu kan let hna lai a nganmi le a thukmi thil. Nan hngalh bal lomi hna kha kan chimh hna lai timi kha tang kan tar. Mi cheukhat kan pale pawl nih mah kha he tiah an sermon lengmang. Zingka kha cu ka nunnak fak pin rian a ṭuan. Jeremiah nih amah Pathian bia a ṭialmi hi amah bak nih a tawnmi a si. Amah bak nih a auh i a lehnak zawn a si. Kannih cu caam lo auh lo i Bible i a ummi kha kan chimh tawn cu. Pathian a fale vialte hna Bible ah a um ti tiang hi ti chan a si ti lo. Rak zoh te hmanh u, hi nu hmailei ah cu ai thlen thluahmah lai. Pathian rianṭuannak. A liam cia chan i Pathian a rianṭuannak le hi nu hmailei i Pathian a rianṭuannak hi ai thlen thluahmah lai. Thla a cammi minung le thla a cam lomi minung zong hi tuu le meheh then bantuk in Bawipa nih a then thluahmah lai. Atu lio ah cu a zei paoh kha ai khat dih. Tuu zong ai theih lo, meheh zong ai theih lo. An dihlak i ai khat dih. Nain Bawipa nih hi a caan a ngeih. Bawipa nih a caan a zah cang ti ah cu na innchungkhar hrim ah kha tu le meheh ṭhen bantuk an ṭhen thluahmah hna lai. Atu ah khan Bawipa nih a kan dawt caah COVID a chuak. COVID a vun chuak bak ah kha Laimi zumtu dun tampi a lak. Atu ah Bawipa nih a kan dawt tuk caah ral a tho ṭhan. Ral a vun tho ṭhan i dabar thluachuahnak Bawipa nih pai a kan timh. Thla a cammi hna nih cu dabar thluachuahnak tiah an ti le an lung a hmui tuk. Thla a cam lo min ca thi dengmang i an doh hna. Bawipa zei ruangah me kan ram hi a rawk ṭhan. Bawipa nih dabar thluachuahnak paih kan duh cang hna caah. Ai thupmi thil hmuh lo i a lenglei thil lawnglawng hmuh ah cu an ne ah a si lomi ah thinhan a fui te cu. A mun ma si lomi ah thi dengmang i can paih a fui te cu. Ka fa atu hi tu le meheh ka ṭhen hna bantuk i Pathian a rian ṭuantu ṭhen can si. A liam cia kha cu zumtu le zumlotu ṭhen caan si ti. Atu cu Pathian a rian a ṭuantu pawl kha tu le meheh bantuk i ṭhen caan a si ti. Pathian a fale vialte na thlarau fimnak kan ngeih lo a si si ah cu a herh lomi ah kha na lung a fak lai mang lai. A herh lomi ah na thin a hang lai mang lai. A herh loin mi na mawhchiah lai mang hna lai. Nai Bawipa na theih ahcun Bawipa kai lawm ti ding lawng te si. Bawipa a theih lomi an thin a khenh tuk hna lio caan ah kha Bawipa kai lawm tuk ti ding si. Bawipa aw theih hi zeituk in dah a rak miak timi tete ka khan rih lai. Ka ke hi ka thongtla chim sang ngai mu. Covid a phan lai kha ka theih lo. Thla ka cam lengmang. Bawipa zaangfahnak in Bawipa sunparnak ding ca si selaw. Ni 40 a voi ni 40 hi 2018 ah voi thum in ka dih cang. 2016 ah ka kal hlei sil 18 ka kal he 2018 ah hi ni 40 voi thum ka dih cang. Bawipa nih thawngtha chim a ka awt bal lo. Evangelist tuan zong Bawipa nih a ka awn lo. Ka lungchung tein mi ka mawhchiah hna. Tiah kan unau pawl an kal thluahmah. Keimah le Bawipa nih a ka thlah lo. Kan duhnak a tling lo caah kha Pathian sinah thla Bawipa rawl ulh lo mi zong na thlah thluahmah hna. Ziah thla na ka cam tal lengmang na ka thalh bal lo. Pathian sinah kha ka vawivai ko cu. Bawipa nih bia pakhat te a ka ruahmi cu ka fa ti. Thawngtha chimh nain ka thinlung pemh pe ka duh. Hallelujah! Laimi cu Pathian a thinlung theih hrim kan i timh lo. Pathian a thinlung theih cutuk in hnangammi kha Pathian thinlung theih kan duh lo. Amah kha kan thinlung a dai. Bawipa kai lawm tuk a ti. Tlawmpal a vun phan le COVID a phan lai ah khan Bawipa nih bia a ka ruah. Ka fa zoh hmanh. Atu ni dinh loin nangmah he thawngṭha kan chimh te lai i mi tampi ka dinhter hna lai. Biakinn tampi kan khal lai. Keimah cu mi zong nih in ka thei lo zeitin men chun zan Bawipa thawngṭha a ka chimh ter hnga khua ka ruah ka thei lo. Ruah lo pin COVID a phan ko. COVID a von phan ciammam cu biakinn an khar evangelist pawl khua an tlawng thiam ti lo. Biakinn khal he tiah dit si ko. Lam pawng i um i kan unau a cheukhat pawl kha chi an ngamh ti lo. Thawngthawng COVID si le umnak kan ngei lo nan inn ah kan um kho nga maw ti rau ti he ti an rak ruah thluahmah. Lam pawng i zu a ding i inn ngeih lomi pawl kha ka sinah an rak ra thluahmah. A donghnak cu kan inn an khat. Bawipa bak nih bia a ka ruahmi cu innka na khal lai lo ti. Chun zan in na cawnpiak hna lai i COVID zawtnak nih pakhat hmanh an den hna lai lo. Hallelujah! Bawipa bak nih a ka ti i a COVID a van i thawk bak in kha he tiah zing le zan in thawngtha chim kai thawk. Mi cheukhat caah cun biakinn an khar. E mi cheukhat kha Bawipa nih nun a va cawnpiak hna lo caang si kho ve. Bawipa nih i dit i thup in thlacam hna can a paihmi hna kha an theih ti lo le an um kho ti online i an chimh cang. Ka ti tawnmi cu Bawipa aw theih lo ah cu a ṭhami thil tuah si. Bawipa aw theih ah cu Bawipa duhnak tuah si. Laimi hi a ṭhami thil tuahnak kan kal lengmang cu. A ṭhami thil hi Pathian nih a duh tukmi si lem lo. Pathian a duhnak tu hi Pathian nih a duhmi si. Kain zong nih a ṭhami thil a tuah Bawipa nih duh lo. Peter zong nih Bawipa Jesuh kha hawinak in a dawt deuh ko Bawipa nih a duh lo. Zeicahtiah Pathian i a thinlung a si lo. Pathian i a thinlung i kan nun thiam ding tu hi nifatin kan nunnak Bawipa nih a kan duh piakmi si. He tiah zing le zan i COVID ah kha thawngtha ka chimh lengmang. Amah nih bah Bawipa nih kan ministry kha thluachuahnak a pek. Kan inn kha he tiah minung an ra inn kan cawk chap. He tiah minung an ra. Bawipa thluachuahnak timi hi a rak mak tuk. Kan phawk lio ahcun motor zong kan ngei lo. Rianṭuannak ka va thlah hna mi an motor ka hlan chom le ka va thlah tawn hna cu. Sano lak ah khan mi motor ka va hlan hna cu kan inn pawng motor. Motor ka ngeih bal lo. Hitin te kha ka kal tawn. Bawipa nih za cang a vun ti le motor a kan pek thluh, inn a kan pek thluh maw Bawipa nih. Pathian nih thluachuah ah co hi a ka sianh lo le mu. Atu cu ka sia vun rem deuh cang lai ka vun ti ba ka chuak ṭhan. Ziru i kai awt ṭhan lai mang. A caan caan cu khua ka ruat. Bawipa ya ka rian ṭuan timi ka hawile vialte mirum an si. Keimah via ziru in na ka thawk ter ṭhan lai mang ka si na ka fak ter ṭhan lai mang. Ka voi vai ko. Bawipa aw theih lo ahcun sifah tuk ah hi hrin awh fui te cun. Kannih US lei kha Bawipa nih ram ṭha tuk a kan chia i an lung a dong tu le ai mi an tam ngai. A donghnak ah cun Bawipa aw zong an theih lo, Jesuh aw zong an theih lo, Thiangkho aw zong an theih lo. Hri in an awk. Thimi tampi an um. Langhter ka duhmi cu hi ka ram zong ah hin Bawipa aw na theih lo ahcun Bawipa nih an umpi lo ahcun na fimnak nih khan an luatter hlei lai lo. Na thiamnak zong nih an luatter lai lo. Ram ṭha ka phan tiah na ti lai na te i na lungre theihnak tu kha a sang chinchin ko lai. Bawipa he i ton lo ahcun. Voikhat na cu kan unu pakhat nu hi hi in awh ding bak rak i timh cu. Hi in awh ding bak a rak i timh la Canada lei a ummi tawin ku unu kha ca a va kuat rovoihnak ca. Hi in kai awh cang lai caah hin catin khatin kan innchung kha thong rak chimh te hna lai ti. Canada i ummi kan unu nih kha ran na keimah kha phone a ka chawt. Thong thong tu i khua nu maw tiah kum ko ti a ran nan va kal lo address kan kuat lai ti address vun ka kuat. Ka va kal hnawh cu ani hri kai awh lai a ti na zawn ah kha e zu ngan taktak mi pakhat kha tang a rak um cu. Ani mah zu kha a ti le ai awh ngam lo. Zu cu a ṭih tuk nain hri in awh cu ngam cu. Satan nih a hlenmi minung paw hi mu. A herh lo na an ra that ning khuaruah a si. Thi an gap. Zu ama te umi kha a ngam bang ngam lo. Khuachia nih hlen ah cu pyong pian ra tha cu. Ro ul na vun ti bia le thih nan na tim. Meeting vun tuah bia le biachim nan thawn khawh ning. Mi cheu kha kan pa le paw cu mu. Vun ti ko nan kan ti na an ti ding an um lo le mu. Hallelujah. Mi cheu kha kan pa le cu meeting tuah bia ah cu biachim nan thong nan ra tha tuk. Ro kan vun ul lai ti vial ah cu nan ra check khawh ding. Zana khua nan ruah ba nan pawṭam cia. Nan ul hlan in nan pawṭam cia cang. Kan upa pakhat pa hi rawl a ṭih ngaimi si cu. Ka dua raw zong ul ve ding sin nangmah pa hi ka van ti cu. Sia thong a salo na theih lo ka ti sia ti. Ro ulh lo in ka ruah ahcun ti ei lo in chun ta kum kho ko ti. Ro ulh ding kong ka vun ruah ahcun ti ka ruah bak ah kha ka pawṭam cia ti. Satan hi kan sai kho a kan hlen khawh tuk cu. Satan zong nih kan sai kho a kan tlaih piak le a ruah i kan ruahmi tiang a kan ṭihter cu. Amah kan unu cu hri in aw ai tim cu zu a ti le a rak zam than inn chungah lut. Ka va phan manh. Bia ka ruat. Bia ka ruah le a ka timi cu thawng thawng ti hoi. Evangelist pa nih aw a ka ti. Aw ka ti. Saul zong kha a thi le van a kai ko a ti a ka ti. Keimah zong hi keimah te hrin kai awh lai le van ka kai ve ko lai ti. Khoika Bible cang dah dah so van a kai na na hmuh ti. Ka theih lo ti. Anih nih ai lakmi cu evangelist pa nih a chimh sualmi biafang te kha aa tlaih le aa nunpi. Pathian bia a ṭhami tampi kha nunpi ai tim lo. Ka timi cu thawngṭha chimnak ah hi biafang i palh khawh a si. Kan i palh caan tampi um ve ko. Na i ai palhnak zawn te naa lakmi hi Satan nih an hlenmi si. Pathian a bia nih hi Pathian a bia hi thihnak ding ca nai lak bo cu Satan rianṭuannak si. Amah cu nai fiang hau ka ti. Ka re thei tuk ka thlarau van a kai ah cu za ko ti. Ka timi cu Saul kha zo ka ti. Saul kha Pathian thiang thlarau nih umpi lio ah amah le amah ai thah lo. A thiang lomi thlarau nih a um hnawh hnu ah Pathian i a thiang thlarau nih a chuahtak hnu ah kha amah le amah hrin ai awhmi si. A thiangmi thlarau nih um hnawh lio ah khan amah le amah ai thahmi si lo. Atu nangmah le nangmah thah an duhtertu hi a thiang lomi thlarau si caah a si. A thiangmi thlarau cu siseh cu a thiangmi thlarau nih cu na thihnak hnga ding an duh piak lai lo. Langta ka duhmi cu Pathian a fale vialte hna. Thla na cam lo tuk ahcun Bible zong hi na thihnak ding can ai lak khawh chung. Ni Laimi zu tama pawl nih Bible an tlaihmi cu Paul nih Timote ca a kuatmi pawl kha an tlaih ko chung. Bible cacang an tlaih le zu tama an chuah via ko. Bible cacang man hi Thiang Thlarau nih an phuan piak hau chung. Thiang Thlarau i ṭialmi cu Thiang Thlarau na ngeih lawngah phuan khawh si. Thiang Thlarau lo in phuan khawh si lo Pathian bia hi. Thiang Thlarau phuan piaknak tel lo i Paul nih Timote ca a kuatmi kha na lak cuang. Kan pa pakhat pa hi a thiam ngai cu biachim. Sia thawng thawngtha na chim na zu kong hi na chim lai mang he. Ya ka chim lai lo cu zu kong cu um he te. Thlarau le kan pa paw manh nih pe Timote ca kuat ko te. Ani mah te kha te kum 60 chung zu tama ai chuah chung. Ka timi cu ka pa Paul hi a hrutmi ah maw na ruat? Thlarau zong ah a fimmi taksa zong a fimmi Paul pe si cu. Paul nih hi ca in kuat seh law nangmah na level Timote level thei ban lai. Timote ca a kuatmi thamtham cu ai chol tuk na a zumh tuk ca pei kuat ngam mi si cu. Zu tama si cu a kuat ngam tung lai lo. Timote zu tama si seh law Paul nih kuat bak lai lo. A zumh tuknak ai chawl tuknak a kuat ngam mi si cu. A tawk lai lo, a ding lai lo tiah thit a kuat mi si cu. An kuat lo man an ai tama mi na theih maw? In kua chin selo. Thiang Thlarau tel lo in Bible aa tlaihmi pawl hi a caan caan ah cun Bible in thi ai timi tampi an um chung. Bible nih hi minung kan thih ding a duh lo. Zeituk i a sualmi pa zong va thi seh tiah Bible nih a ti lo. Zeituk i a sualmi pa zong hi a nunnak hnga ding ca lam a kawl piak lengmang. A luatnak hnga ding lam a kawl piak lengmang. Nain kannih cu kanmah duh poh in melh kan timh lengmang cu. Ka timi cu zoh hman ka pa ka ti. Timote ka Paul nih ca a kuat le a dinnak zawn pakhat le na hmu maw ka ti. Timote a dinnak zawn pakhat le na hmu maw ti ka hmu lo ti na hmu lo kha si ko lo. An kuat lo hmanh ah hin na ding na ding na nai tama cang hi. Na nu pi he nan ṭhen, na fale nan ṭhen. Na tawro na ṭhu cang hin thei maw? Langte ka duhmi cu zeidah si ti ah cu Laimi nih thiang thlarau kan ti thiang kho kan tong lo. Bawipa kan ti Bawipa kan tong lo. Jesuh kan ti Jesuh kan tong lo. A zei masa chan ah cu Laimi nun hi ka chung si a van tuk cang cu. Ka ruah deuh he ka chin ak then deuh cu. A caan caan ka thong thang hi ti ka ke na vun dek si ka duh. Zeicahtiah ti si cu Bawipa, Bawipa kan ti, kan Bawipa kan tong lomi hi ka khuaruahhar ngaimi si. Kei cu ka ti ko hna. Kan biakmi pa he i ton lo i va biak leimang hi chung sivang tuk cu. Hin biakinn na phan lai ma na ngam na na ngeih bal lo. Zarhpini he tiah na phan bal leimang na i chung le daihnak na co bal lomi hi na ton lo ca si cu. Tawn taktak law biakinn ah hallelujah a foi tuk. Atu cu hallelujah hmanh hi ana in tuah tal nan hau cu. Hramhram in tuah ta lo ah cu a ngah lo cu. Kan nu le kan upa pakhat pa hallelujah vun au ka ti cu nu le thu le ti cu. Ka va kal dir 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 ka ti cu a vun dir. Ya ka ti hallelujah au ka ti. Ai thaw le ti cu na cian ngai. Eh. Cian ngai. Ka cian mi si lo, nangmah pe na cian deuh cu. Zeicahtiah mi zapi an au le na au lo mi cu nangmah pe cian deuh cu. Keimah cu ka cian tung lo. Atu chan lai mi cu Bawipa, Bawipa ka ti, Bawipa ton zong kan duh lo cu. Pathian a fale vialte hna Bawipa he ton chan si. Atu ah nai ton lo ahcun na fale chan ah ruah chan ah um ti lo. Atu ah hi na fanu na fapa nih kan nu Jesuh cu hodah si in ti selaw Bible ma na kau lai. Na nunnak i a ummi Jesuh kha piah hau cu. Na nunnak ah a ummi Thiang Thlarau kha piah hau cu. Na nunnak ah a ummi Bawipa kha piah hau cu. Ka nu Jesuh cu ka dah um Thiang Thlarau cu ka dah um tiah eh cuan chungah ka um men lai cun si chung um men lai. Bible a kaumi pawl cu Bible an kawl piak hna anmah nun an kawl lo. Farasi pawl kha a lenglei Bible an theih tuk. Bible kha an car bawm bak ah an i khih chih ti si cu. Deuteronomy na kha a luat bak in zah ti si cu Farasi pawl kha. An pawng ah Jesuh um le Jesuh lungwa an hmu lo. Langter ka duhmi cu zeidah si ti ah cu Bawipa he i tawn tiang kha a cam lomi pawl cu kan sin Jesuh um zong an theih lo. A liam cia caan ah keimah kan innchungkhar zong hi Bawipa Jesuh an hmuh ve lo cu ka nu le ka pa ko nu te. Ka pa kha a dam lo le ka le mio dak ta koi sin ah rak ra. Tangka ka kua kho bal lo. Ai zoh lengmang a dam lo, a zoh lengmang a dam lo. Thawh thei lo kha a pawm ve lo cu ka pa kha. Thawng thawng nih thla ka cam te khor ro ro a von ti lai ti kha phang le a ka cam tel duh lo. Kha a ka cam piak lai ti kha a duh lo. He tiah dam ta koi kha a zum deuh keimah nakin. A dam bak lo. Ka nunnak ram cu aw ka pa a hna a cheihmi hi Bawipa nih damter a duh cang caah a si timi kai fian. Ka pa ka ti hawi. Tangka le ka ngeih lo le mah hi ha tein campiak ning tha kong ha lo maw? Bawipa nih damter an duh caah a si lai ti. Si ding lo in rak um law thla tu kan campiak lai mu. Na ka campiak chun tuah hnga maw? Ti cu. Ka campiak ko a ka ti duh lo. Na ka ṭhet tuah hnga maw ti kha si cu. Atu chan Laimi hi ka zoh lengmang le ka khuaruah har tuk. Na ka campiak chun tuah hnga maw ti. Kan campiak ko lai mi te ka ti. Tlawmpal ah. Hotel kan campiak lo ka pa ti. Kan cam chung ko za ti. A zumh lo ning hi thlacam piak thinlung thawh lo ve lo cu. Tlawmpal ah thla ka cam piak ka pa na hna kha i tong kha thla kan cam piak tiah. Ka ra ra thei thla ka van cam piak cu. Ngai ko thla ka cam piak vun. A thaizing khua vun dei le phone kai la la ka chon cu hello ka pa. Bia kan ruah le ṭha te kai ruah kho. Ka pa ka ti hoi. Bawipa nih pe damnak an pek ko. Ka thei ko lo maw ti ka thei ko. A pawng ah minung ṭhut hau tawn cu liam cia chan na cu. Ka thei ko. Amah khan tlawmpal vun um le keimah cu kai lawm tuk ka pa Bawipa nih dam kai lawm tuk. A A pawng i ummi kul khan lawm tuk. Khua vun ruah ṭhan ko. Ka fa ti hoi. A liam chia ten si ka ding mi kha tuah rian a ṭuan lai salai ka ti. Amah bantuk zumhnak cu zeiti ma sa kho lo. A liam cia can i si a ding mi kha a zumh i thla ka cam piak mi kha a zum lo. A dam ko na a zum lo. Ka pa a si lo e ka ti zong kha a theihthiam lo. Bawipa nih ka nunnak bia ka ruahmi cu thathum lawng a dam lai ti. A ka zumh lo ca i thathum lawng a dam lai ti. Bawipa zaangfahnak thathum lawng te cu a dam taktak. Tlawmpal cu ana a vun check ṭhan le hello ti zong ah kha pyong pian bia ruah lengmang si cang. Mah ti lo. A si a vang cang le phone a ka chawnh cang. Thawng thawng thla ka cam piak ṭhan cang hi. Thla ka cam ti zong a dam ti lo. Ka cam piak lengmang a dam ti lo. Bawipa nih bia ka rom cu a zumh lo. A zumh lo caah a ngah lo hnachet cawk piak lo. E ka ti le hnachet tu ka cawk piak hnachet tu tu kan bunh. Langta ka duhmi cu mi cheukhat cu an zumhnak kha an thleng. Pathian mui an hmuh zongah an theihthiam lo. Thiang Thlarau nih bia a ruah hna an theihthiam lo. Langta ka duh cu thlacamnak nun a ngeihmi a tlawm tukmi pawl cu Bawipa nih bia zong ruah khawh si lo. Thiang Thlarau nih bia zong ruah khawh si lo. Jesuh nih bia zong ruah khawh si lo. Ni chan ah Pathian fale vialte hna Bawipa nih bia an ruah bal hna maw? Kannih ram ahcun Bawipa na thei cu sizung va kal timi na an ve cu. An um ve cu. Nai an theih bal lo caah si ve i an mawh ve lo. Theih bal hna seh law cu aw an ti ve ko lai. Langta ka dum cu Pathian fale vialte hna Jesuh hmanh nih pe thla a cam cu. A cam cu zeitik hmanh ah ai palh khawh lo nak cu. Na cam pah cuahmah na bawi paw na theih lo zong ah Pathian hi a thinlung kha na thinlung ah fiannak na ngeih. Bawipa aw na theih lo hmanh ah hi na thinlung ah fiannak na ngeih lai. Jesuh nih thla a cam i a taksa sinak in dongh tiah thla a cam sual. Ka pa, a si khawh ahcun hi hrai hi ka ṭhial piak. Minung nih hi halnak ho hmanh ton kan duh lo. Halnak kan ton ding a si ahcun thlacam kan thong tuk cu hau. Malaysia ampang thonginn ah kha thong ka tlal bal ve cu zu ka din nak ah ka sual nak ah a luat kho ding mi dirhmun ka si ti lo i thonginn chungah angki lo bak in zan khuadei thla ka cam. Luat ka duh tuk caah tiah thla ka cam. Ka piang thar bak lo nan bawipaw ka thei. Nan nih nan ruahnak ah cu a piang tharmi minung lalawng hi bawipaw theih tiah nan ruah kho si lo. Thla na cam i rawn ulh in Bawipa he i tawn tiah thla na cam ah cu Bawipa nih bia an ruah ko lai. A piang tharmi minung Bawipa nih bia a ruah hna lo. Faro siangpahrang pa kha a piang thar lo Bawipa nih bia a ruah ko. Egypt siangpahrang pa kha a piang tharmi a si lo Bawipa nih bia a ruah. Ka ti lai mang tawn ma cu Egypt siangpahrang pa hmanh mang in Bawipa nih bia a ruah. Ni Laimi tampi hi Bawipa nih bia a ruah lomi lawng te. Bawipa nih bia ka ruah hlah selaw amah ka ram lei he nan khua ka ra duh lai lo. Zeicahtiah US ah khan ka tuah lengmang ko lai. Nain Bawipa nih Australia na va kal lai thong hnih le kum 20 le kum ruk cu tiah bia a ka ruahmi si. Bawipa nih bia a ka ruah caah Bawipa nawl ka ngai i ka rak ra taktak. Pathian a fale vialte hna Jesuh nih taksa sinah thla cam ka pa a si khawh ah cu hi hrai ka ṭhial piak ko. A pa sinah thla a cam. Thla a cam pah cuahmah lio ah kha a pa nih bia a ruah maw? Ka pa tiah a ti na a pa nih bia a ruah maw? Jesuh thla a cam na a pa nih bia a ruah maw? Ruah lo. A pa nih bia ka kha man a ruah lo. Nain thla a cam pah cuahmah na bui ai fian. Zeidah ai fian? Ka pa nih hi vawlei a ka thlah hnawh chanmi hi keimah ka duhnak tlinternak ding ca si tung lo. Amah a duhnak tlinternak ding ca ka pa nih a ka thlah ko cu tiah ai fian cu. Na piangthar mi hi nangmah na duh na tlinter na ca piangthar si lo. Laimi kan piangthar dan cu kanmah duhnak a tlin nak ding ca kan piangthar cu. Pathian a duhnak kan tlinter khawh nak hnga ding caah hi hrin ṭhan a herhmi si. Piangthar herhmi si. Van kai nak ding ca si lo. Laimi cu van kai kan duh tuk le Jesuh kan duh lo. Van kai kan duh tuk le Thiang Thlarau kan duh lo. Ka ti tawnmi hna cu van kai maw a ṭha deuh in Jesuh um ti te Jesuh um ti ṭha deuh cu. Van hmanh kha va kai law Jesuh he na um ti lo ahcun sullam ngei lo cu. Ngai ti ahcun Jesuh he na um ti ahcun vawlei cung na nun chung vialte thinlung hnangam tein um fawn lai. Inn ka ngeih lo, lo ka ngeih lo, motor ka ngeih lo na te i atu ni tiang kai lawm peng ko. Bawipa nih a caan hman te a ka cawm peng le ka lungre thei bal lo. Zeicahtiah ka biakmi pa kha ka sin a um tiah kai fian cu. Atu ni tiang a ka cawm tu Pathian a si ti kha fiang taktak te ka thei. Amah ca ka lungre thei bal lo. Lungre theih hi sual phun khat si cu. Zumtu caah cun. Zeicahtiah kan biakmi pa seihchiah lo phun khat si cu. Jesuh nih thla a cami a tim cu ka pa ti. Sihmanhsehlaw keimah duhnak cu si hlah seh. Nangmah na duhnak tu si ko seh. Amah a duhnak tlinter lo i a pa duhnak tlin. Fak chinchin in thla a cam i a thlan kha thil daw bantuk tiang in a tla. Zohhmanh law Laimi cu thla an vun cam le an hnamh hna vun chok cuang. Thla an vun cam le an cik di hna vun tla. Thla a cam lo mi Bawipa he ai tong balang ka khi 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 thla cam mi zong a lo lo. Paul nih ca kuatnak ah pe thla nan cam te lungfim tein um u ti cu an ti. Lungfim te um u tiah Paul nih ca a kuatmi hna kha Bawipa aw theih tiang thla cam u Bawipa nan theih ahcun nan lung a fim lai ti si cu. Bawipa aw zong theih lo i hi ti phun i um te lungfim phun um i kha Pathian hmai ah lungfim si lo. A lungfim lo tu si lungfim lo. Langta ka duhmi cu zeidah si Bawipa aw theih tiang thla na cam ah cu lungfimnak nun na chunglei nun ah an cawnpiak lai. Pathian nih a timhmi nun kha na chunglei nun ah an chimh lai. Na Bawipa he i tawn tiang thla na cam lo ahcun na chunglei nun ah cawnpiaktu um ti lo. Cawnpiaktu um ti lo. Ka pa nangmah na duhnak bantuk si ko. A thlacamnak kha amah a duhnak tlintelnak ding ca si lo i a pa i a duhnak tlintelnak ding ah dihter. Ne ni Laimi tampi cu Bawipa mawtaw kan pe, Bawipa inn kan pe, nungak tlangval pawl nih Bawipa nungak kan pe, Bawipa tangval kan pe. Zu tama a paih na, kuak tama a paih na. Zai cak taktak mi paih na. Pathian a duhnak tlintelnak ding caah thlacam lo i kanmah duhnak tlintelnak cu thla kan cam cu. Pathian a duhnak a tlinnak cu Pathian ai lawm. Ne ni caan ah thla a cammi kan nu le vialte paw kan i palh tawnnak cu kan innchungkhar ṭha seh kan te thlacam kan cah lengmang. Kanmah tu cu Pathian a duh ning in nun kan i tim bal lo. Pathian a naw nangmah nih ngaih ṭung lo i ka fapa nih Pathian naw ngai seh na ti lengmang mi hi damiah lungput si cu. Gangster pawl damiah pawl cu anmah nih thil ṭha tuah tim lo mi thil ṭha kha anmah duh ning lak an i tim cu. Anmah ṭhat na timh lo. Pathian fale vialte hna hramhram in Pathian he tiah thlacamnak in rian fial lengmang ka phung lem lo. Pathian nih a timi cu a ka dawmi cu ka dawt hna i fel tein a ka kawlmi cu an ka hmuh lai. Pathian a fale vialte hna cuan chan zong ah hi nangmah le keimah zong thlacam kan hau. Ka thinlung ah keimah le keimah in thazaang kai lak ngaimi pakhat cu Jesuh thlarau sinak zakhat a simi nih voikhat thla a cam ah nai pakhat thla a cam ahcun nangmah le keimah taksa sinak in a khatmi chinchin nih hi zeituk in dah thla kan cam ding a si. Khrihfabu dam na duh ahcun thla fakpi cam. Na innchungkhar dam na duh ah thla fakpi cam. Na nun rep a herhmi vialte rep. Ka chimh rih hmanh lai. Zeituk hmanh in thla cam ko law Bawipa nih tuah an timi na tuah duh loin thla na cam chih lengmang ahcun innchung kha ai rem fawn lai lo. Langhter ka duhmi cu Bawipa nih rem a kan timh ti ah khan bia a kan ruah. Voikhat cu kan unu eh ta cang lai mu. Voikhat cu kan unu he thla a cam tuk. Bawipa aw a theih. Bawipa nih ka fa rawl ni 20 ni khat nu ahcun nan pa kan thlen piak lai ti. Zai lo te an um ahcun a ti. Hallelujah! Bawipa bak nih thla a camnak ah bia a ruah. Ni 20 ni khat rawl nu lai le na zai lai lo ti. Bawipa aw hi mi a rep hmasa lo cu. Kanmah nun rep ai tip hmasa peng cu. Cuti ah khat kan unu cu rawl ni 20 cu ka thi lai lo maw eh. Ka fale ca ruah chum kan pa ca ruah chum a hau ti. Pathian nih a fialmi kha number one ah a chia lo. Amah le amah kha number one ah ai ruah. Nan bawipa nih bia a ruah ko na e a vapa atu tiang ai thlen lo. A fale zong atu tiang an thlen lo. Atu la lai he tiah mi thla a cam ta lengmang hna. Keimah zong kha phone rak ka chawnh. Hello, Sia Thawng ti hoi. Ka dua, ka thinlung ngai he thlacam piak um tuk le. Zeitin kan cam piak lai? Amah tin mah tin mah tin cu si. Bawipa nih bia an ruah bal maw ti awk ka ruah bal. An ruah bal ah cu an ruah mi cu va tuah ko ca thlacam piak hau tung lo ti. Laimi cu tuah in luat hna ding mi kha thlacam na an luat nan duh cu. Pathian nih hin tuah in luatnak paih a kan duh na um. Thlacamnak in luatter a kan duhmi um. Thawngṭha in luatter a kan duhmi um. Thangṭhatnak luatter a kan duhmi um. Rawlulhnak luatter a kan duhmi um cu. Jesuh nih a dam lomi a damter hna ti ah hi a dam lomi an le ve te a damter hna. Anmah le le ve tein an hna a checkmi pawl kha an mit a tawk hna lo cu. An hna a checkmi kha an hna chungah a kutdong te sawh hna le an dam ko. An mit a cawmi kha an mit ah a ci chak hna le an dam ko. Langhter ka duhmi cu a dam lomi hna zong kha anmah le an dam lo na anmah le an le ve te kha Bawipa nih luatter a duh. Kannih Laimi cu Bawipa aw kan theih ti lo caah kha kap khat le lawng te dam kan i tim. Ka ti tawnmi hna cu thla lawng te a cam i Bible a rel lomi cu pawl cu an thlarau hrut tuk. Zeicahtiah an thlarau a hrut ti cu Bible nih a timhpiakmi pakhat hmanh kha a zun hnawh kho. Cuti a thla zong cam a hau, Bible zong rel a hau. Bible lawng ten a kal in thla a cam lomi pawl cu an thluak i farasi lawng te a khat. Pathian a bia kha he ti an tuaktan lengmang le zumh taktak le an zumh kho ti lo. Amah ca rawl na chuan ti ah hi facang a um a hau, ti um a hau, mei um a hau. Cu ve bantuk thlacamnak le rawl ulhnak le Bible relnak hi then awk a ṭha lomi si. Khat le ka chim ah cu pa le fapa le thiang thlarau bantuk si. Then awk ṭha lomi si. A pathum ning te na tuai lo ah cu na ke lei a kal lai le na lu lei a tlu lai. Pakhat lo na kal ahcun na lu lei a kal lai le na ke lei hnu lei a um lai. Zeitik hmanh ah a kal ning a ruang thiam lai lo. Ne ni chan na Laimi Pathian a rian ṭuantu cio cu kan i rem cio hna lo cu chan chan ahcun. Eh tiah ngaihthiamnak kong kan chimh kan chimh la. Kanmah le kanmah kan i rem lo. Kan phone hna block kan hmang cu. Voikhat hna cu eh ka chimh lai ma cu dih thiam ti lai lo. Hallelujah! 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 Jesuh hmanh nih Olive tlang a kai lengmang ahcun nangmah le keimah zong Olive tlang kan kai hau. Thlacamnak tlang kan kai peng ahcun hika cu thlacamnak tlang nan ngeih lo caah nanmah le nan inn khan te ah khan thlacamnak chungah na lut lengmang ko ahcun Bawipa nih biathli an ruah can a phan te lai. Tuzan chan zongah laksawng bantuk paih kan duhmi hna cu Jesuh hmanh nih thla a cam ahcun keimah hi tuk in san a tlai lomi chinchin nih hi zeituk in dah thla ka cam awk a si timi te kha kan nun ah i ruah hna u si law kan innchungkhar a damnak hnga ding caah ni Laimi tampi cu fa ngei kho lomi an um. Innchungkhar ai thlen kho lomi kan piatna aa khat lo cu. Nain Bawipa Jesuh kan atuan ah cu ai thlen dih. Thlen lo ngah lo. Kan hnulei DC ka va kal lio ah kan naunu pakhat nu kha thla ka cam piak. Revival a tla i lam a ṭih tuk mi si cu. He cia ai che ai che le a thaizan ah nau a pawi. Nau a pawi le phone a vun ka chon. Eh, sha thong. Bawipa nih a ka zaangfah le nau a ka paih. Revival kai paih ah khan Bawipa nih nau a ka paih. Langhter ka duhmi cu Pathian thangthatnak zong in nau ngeih khawh si cu. Thlacam piaknak thengtheng si lem lo. Ka hmuhmi cu aw amah nih cu thla na ka cam piaknak tiah a ti ko na khan. Keimah nih ka hmuhmi cu revival chungah a lam ngam bak lomi a van i cheh le a van lam van lam van lam mi kha Bawipa nih hmuh piak. A zeimawzat caan ah cu Laimi ta cu hallelujah tiah hallelujah. Hallelujah na au kho lomi kut na bek kha an kut thli cin cik mi pawn si cu. Thli cin cik mi pawl cu an kut kha he tiang an kau kho lo cu. An mah le an le ve te kha Satan nih an kut khih hna cu. Kan hmuh zia hna cu. Hallelujah! Kan dihlak kan dir hna lai. Van Zion kan sak hna lai. Praise worship pawl kha hmai a rak chuak ko la.